Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb ib dhia ua si ntawm peb thaj chaw, peb niaj hnub tuaj thaij thaij movie na. Koj cov pob khaub no rau hauv no ces tsis raug. Nrog peb ua si los. Los sib poob puag ntiav los ntawd. Ib tsam tha lawm. Muaj ntsis tsoo pob tw xwb. Ua, nej ua tau heev lawm. Yog peb txais ces yuav los xwb. Los me xyov xyov tiag los tes. Ntshai na. Ntshai tiag. Hnub no ib hnub no peb dhia los tsis kawg na. Tsawm, koj tsis no mas. Tseg tag xyoob mus dam kev zos. Ntsa siab tau tsam. Cas zaum no tsis yog li zaum ub. Zaum no ces tsis thooj yog thaum ub tseem hluas li os. Thaum ub tseem hluas li 12 13 li. Thaum 12 13 xyoo mas keej tshaj peb cov tub hluas nyob peb zos na. Tub Tshuaj, kuv ua tes li lawm ib tes kuv ntshai. Ua li xwb ntshai, ua li kuv tsis los ntshai. Koj swb zog, koj me tus, koj ntsia mab tsav, ua lab ntsia mab tsav. Ntsia mab, ntsia mab tsav. Ua tsis las li, ib teg mus rau yam. Tsav li kuv no tsis ntshai zog tes ua tus tes. Kuv ua li kuv ua tsis tau los. Tau txhais ces kiag los. Kuv yam ua tsis los mas. Tsis muaj tes tsis muaj zog tes tsis los. Tsis yog li. Tsis ib sab tes ua mas los tau tes, tsis ib sab tes rov mas los tau tes. Ib sab tes tos ne. Koj tso koj sab koj tau muaj le, koj tso koj. Kuv twb ua tsis los, ntawd txog meb kuv ua. Peb muaj ib tug tub hluas xwb kuv keev mas. Tsis xeb tes loj, xeb tes loj peb li. Ua muaj zog tiag tiag, tsis yog los, los me mas, los me mas, Rov me ua rov. Koj tau liab liab no. Hais pab tsev tias. Koj rov koj zoj xwb, koj rov koj sib thiab ua peb los lauj. Los nws xyov tiag xyov tiag los tiag. Nws muab cov dej mas yus tsis ntshai na yog. Tsis tshua muaj zog li. Kuv tais koj. Tsam plaws koj pheej tsam ya lawm. Ua li tias tus nyob li ua los, tus zoo cab xaij, cab xaij ua los lawm. Xaij kuv tsis los, xaij paug tuag, xaij yog pom muag tias. Kuv tais tau na. Nej tsis zoo ua txawv ua tag ha. Ces koj los yog tsis kav zoo ua los tuaj si khoob xwb mas. Ces kuv twb tso tag, kuv twb tso tag puas yuav txog cov dab yog koj rov lawm. Koj tib nag mas. Yuav ua ob peb ob ceg tso ib tsob ntoo tiav rov saum tes. Kuv ncaum, nyob zoo kab kwv sai sai na. Rov tsis los. Kuv pw li ces pw ib ce nyuj ces koj rov thov puas tau zoo ces. Tais quaj no mas. Tais quaj. Twb tsis paub ces yus tsis tib li ntsaws nyias nyias. Los txhob ua ces tib nplua los. Dhau thiab. Tus nqa tsis lawv deb deb dhau tod, nqa tsis lawv deb deb. Lub tsev siab zog, siab zog lawm. Nyob thiab qub. Muab koj siab tau ntuas tiag mas. Nej huv tej puas haum yom? Koj dhia lub toob a. Xyuam xim ne. Khiav tib laj tau kiv lees na. Tes hov kuv tsis tau sij, kuv tsis tau kawm tes hov. Kuv ntshai tes hov. Koj tes hov koj dhia mus txog, koj twb kiv los lawm tus npe ntsis lawm tso cev dhia tus Ua peb tsis kiav tau. Ua peb tsis kiav tau. Muab dej no coj dej tias muab rau. Tso tsis lau tes txhom tau xwb. Los ntshai, ntshai. Tso peb tes tso puas los xij. Koj tso los peb tes. Heev ob teg. Rov los rov mas. Tseeb ntsia ua yeej yim heev, tab sis yus ua cas yus taub hau yuav pw hauv xwb. Ua tiag na. Ua tiag. Ntsia los yooj yooj yim, yus tsis xyaum dej ua ntej ua tsis los li. Txhav ni nplawm tuaj ces txhav ni tib nte ces los. Tib nplawm yog yus tsis nte qhov lab txwm tsuav tes yus siab ni nplawm los dhau ces yus los zog lub zog los zog kiv. Nyiaj kawg tes, lawv tso los nyiaj kawg. Nej tsis li nej. Yog nej li ces ob tug tuav no, ob tug tuav ob tog ces nej tso los. Tau tuav. Ua, yeej ua thiab. Ua cas? Ua thiab. Ua yeej, ua yeej. Los loj lawm. Koj cev tes tsheej mas. Tsis muab tiag muab duav. Tus kho. Tib leeg koj tsev koj siab tes tsheej. Dhia dawj tau ntog tes. Tsis ntau tas npaum koj tsis cuaj kuv tsis xeej. Muab kov. Kuv tais ua tsis khov a. Ua cas li txhob tias tsis cuaj, kuv tsuas kuv ua. Tej koj thiab kom ntev los tej kev rov dua. Ua lub lub ne. Ua koj tso pem kev lawm. Koj dhia qhov pem tuaj yog yooj yim. Peb ua ib video, peb ua ib video sim thib sim ntaus yog. Niam siab de. Niam siab de. Siab siab koj cev twg tsis los tais nthaij tiag los. Yeej, koj sau tsis los koj sau na. Tsheej mas. Peb ua ntaus ntoo yog. Peb dhia ua si sab kawg li tsoom phooj ywg. Kuaib tom tes. Peb dhia ua si phooj ywg. Ua tas ua keeb keeb thiab txhob so li. Los txawm koj tau los siab ntsia tes los me puab. Ua niam li, koj ntsia, tias koj tso qhov ntev los ces koj tsis laj tu. Ua hauv tib tiag. Wb tso tsis laj li puas, wb tso tsis tu tso. Los txeej tsis tau los los tus tso tes lawm. Tes tso mob tsis tau tes yog ua si na. Yuav koj laj los yuav koj los ua koj tsis laj. Koj tsis laj ne. Koj tsis laj ne. Koj tsis laj li los yeeb ne. Tsis ua, tsis tso, tso, tso li tes, tso ua koj tag qe. Ua ntsis los, ntsis los tus tib tes tsis laub. Lawv cas lawv peb tes lawv tsis cia tes. Siab ntsia rau ua los. Tus tso ntiv tes mas. Tso peb ntiv tes tsis tau na. Peb ntiv tes tsis tau. Los, los, tsis los, los. Xib. Yus rab yus tab xeej muab zog mas. Xeej tsis muab zog, ib tuaj meb hauv ces los. Tus ib siab puas los tiag yog ib siab na. Txag, vais kuv ua tau ua na. Los txiag kuv ua los. Los rov ib teg yog luag khiav rov qab los tas tib los. Muab deb me nyuam ces. Hauv pij hauv. Dej tso ntawm ni. Nej tso tes yam nej tso na nyob. Ua li cas tsis los na. Koj txhob koj rov mas koj ib khawb, ib khawb na koj twb. Sib zog li mas. Koj ua koj dua nkhaus mas. Cas koj tau nyuam qhuav. Kuv no ntshai ntshai ib tsam cas rov tsis kib txha ko taw sav. Yim sawv tau yim zoo na. Tes kuv tiag ua. Koj rov koj tus tso cev rov. Koj tso koj lub cev vau, koj twb tsis puav koj lub cev. Koj puav li koj lub cev no. Koj lub cev yim. Koj faj tso koj. Yeej tso ib siab tes, ib siab tes. Ua xav ko taw qis tas.